Aquí ya se ve la diferencia, cómo está. Yo la que la compré estaba toda opaca, yo no sé cómo sea en realidad. Me hace No que sí, no creo que Sí. sea muy clarito, no creo. Ahí está. Todo eso de Ya se ve mucho mejor a cómo estaba.